Haino hai jotono no blai nakar mungma sano ang bar connect hainani try khaitongo but due to poor internet connection disconnect ngi thango tabo ang kisa phataro se phai live taisa connect hainani baga ang chai togui tongo haino hai jotono na hambai tai joto live nai tongnai khapang ni thakuk tai bukuk sona hambai maro internet connection poor ni bagai ang kaham ke connection klaimi yang tongkha tai jora jorao disconnect ngi thangi tongkha kokha bose je tini press meet khaijak mo nukmani Tipralen State Party abake TSP hai kai ba je sini okra rok ni bisingo je press meet khaijak tongma rokno nugui nya phonang thasingop saka more than 40 calls rokani oro haikena tai bororok obonoti blaike khak khamjak bkha baijak wanajak tai wari ingjak haisi future ro sini Tipramotha ba dofani samung khaine rok hano hamjaknai rok dofano hamjaknai rok ni situation tamung nai abo haike borok sungbai kya tai kaisa kuisu borok ana ombo saka je kisa live rok khaimani bisingte live kisa hayi clear kisa khaigadi hne ango kokno sanani musungo o je time Tipralen State Party aba Tipramotha abo important ya important hangkai dofani bagai constitutional solution aba kai greater Tipralen manani abo se one of the most important sini bagai o je constitutional solution ni bagai hazar borok one last fight no support khainani bagai kuno CPM political party hniya Congress political party hniya abakai BJP political party hniya jotto borok no nijini own political party no ya kare dofani bagai Maharashtra no logiri sinai hne hani bubagra no logiri sinai te bubagra ni bisingtei sini ha je sekjak tongmani rights je sekjak tongmani dofani bagai je seng thanai 7 decades ni sai bisi abakai 70 bosor ni sai bisi je seng sekjak tongmani obono na fina hini se sengtini bubagra ni leadership ni bisingo jotono thanchani mario hayu aboni bagai important kunu political party ya khana Tipramotha party ni bumung onyo phanang mano ba kubuni political party ni bumung onyo phanang mano but important hingga dofano renani something dofani bagai mannani haisi dofani bagai je jengjal klai tongmani oboni yoknani tini 2026 delimitation hai tongo jotono saimano tabuk judi seng thansa ingyawi tongkhangkai kaglai kuglai inglai khangkai seat te post no ti seklai seng judi khagjagi tongkhangkai abo totally government of India sini Tiprasa no tebo ignore khlainai government of India sini Tiprasa ni bagai tebo chayawan suknai aboni bagai o je jorawo it's one of the most important time that we all be together we all should be together and should fight thansa khai sung fight ma khainai obviously important tabuk tini je sung nukmani sung borokno blaike hamjago sini sar Sridam sini sar Dinesh tai joto adong songrokno sung hamjago sung siklaro jothesto phan thonjak khakrak khai inko basajak tai siklaro any jagawo any situation no sung fight khainani bagai ready kwbangma siklaro nijini nok nukhungno yakari siklarok nijini bihik rokno yakari nijini ma babu no yakari dofani bagai himnai hinai tamo hor tamo phung tamo sal sung chai to guino himlai tongo tai sini okra bororok judi no obo haike kaklai fuile ing tongkhangkai sung tebo bkhabayo sini siklarok obono tui dukhu nango
am bagai ang request khainani musungo sing sikla rok torof theke request khaina musungo o jorao kaklainani kuklainani ya jotono thansa khaiye bubagrano logi ruwoi je sini dabi manani obono tui sing fight ma khlainai tei government of India tabuk no rok dukhna tebo wana ma sinsa bill rok parliament rok tubnani nai tongo bwskangni 18 September to 22 September ro special parliament session ringjak nini Prahlad Joshi je BJP ni leadership ni bisingte ringjak tai ombo nugui mankhana one nation one poll ni bagi tabuk je former president Ramnath Kovind ni leadership by kaisa committee chongjagi tongmani o jorao judi kaklai tongkhangkai dofa by dofa judi sing kaklai tongkhangkai sing je manna tongmani abu mania angnai haino hai tabuk lerma hai tai 5 years singmana singjawnai abon bagi request khainani musungo sini senior leaders rokno jotono sing blaike sikla rok sing jotono thansa khaiye logi renani bagi ready tongo bubagrani logi ruwi tongo norok haino hai walaya kare nok bising ni je walai mong nok bising ni je khas halai mong nok bising ni je kha kheklai mong abo nok bisingo no pailai bairao nokhoyawi bubagrani bisingtei chobak khlai sing thansani bisingtei phaimanan bagai jotono request khainani musung haisi tai kabangma borok wana jago tabuk tamung sinai motha bada bai sinai kabangma boro yakari thangka naigi je yakari thangtu je thangnai thangi tongtu phia ayakari thangnai rokro musungo kokno sanan musungo BJP high political party o thangai CPM high political party o thangai aba hai Congress high political party o thangai post simi mani manane seat mani manane rang mani manane but bkha khulugui dofani bagi samung tangmani kunu dino scoop mangla khaisi bkha baikai nini je hamjak mungno dofani bagi je sacrifice kai samung khainani mani a scoop manglak abo ekmatro regional political party o tongtutinyo ha dofani bagi kok saimano dabi ni bagi kok ti saimano অত্যাচার খাইজাক তমবাই kokti saimano justice ni bagi kokti saimano sunu ka bahai jefuru agisini bukuk juk patel konye jomatia song one of the most powerful burini bising leader ne sing kha ragai bono sing hamjago haisi tini tamunukha BJP high political party o thangmo pore je ama tripurani kok borok language no roman script by sinani bagi sing অনেক বছর রমে যে ডিমান্ড খাই তংমানি আবনো পর্যন্ত সে তিনি বিনি বুকুগ দেবনগরী স্ক্রিপ্ট या রোমান স্ক্রিপ্ট সেনি সানানি বাকি পর্যন্ত বুকুক চুপ খাইমা তো সুনুখনা তাকুক বিশ্বজিৎ দেববর্মা সাল কথাং কথাং কগৈ বেথার জাকবানি আবনো তৈ কোনো কক সাইমানিয়া নরক নুখনা কিন্তু ব আগি রিজনাল পার্টি তংফ্রু বনো খরং ক্রাক খেতি সাকা আবনো তৈ আন্দোলন খাইকা ফাইট খাইকা খা দুনুক মানি জানুখা কিন্তু তিনি চুপ খাইমা দं অবা হাইনো নুকনাই সিনি সার জিতেন্দ্র চৌধুরী সংনব বরক ব ন্যাশনাল পলিটিক্যাল পার্টিও তংই খা দুনুক মানি দङ তিপ্রাসানি বাই কক সানা মুসুক মানি দङ তিপ্রাসানি বাগি চায়াং তংমানি নুগো আং সাইমানো বব অনেক বারন লাইভ নি বিসিংনো লাইভ ক্যামেরা নি বিসিংও ব সামানি দङ যে ইলিগেল ইমাইগ্রেন্টস রক তিনি হাই সালব হাজার হাজার আইনদারনি বরক সিনিয়াঙ্গো ফাই তংমানি রক বব সাকা কিন্তু তামো খলাইমানি আবনো তুই কক তিসাইমানি আরো তংগৈ রিজনাল পার্টি তিনি বুবাগ্রা স্যাক্রিফাইস খাইয়ে আগে কংগ্রেসনি প্রেসিডেন্ট তংমানি স্টেট প্রেসিডেন্ট কিন্তু সেই স্টেট প্রেসিডেন্ট নো পোস্ট নো তোর জায়গা ওই বিনি ইম্পর্টেন্ট রাং নো তোর জায়গা ওই ব যত কিছু ইয়া করে जों तिप्रासारक रिंगमानि बागै जों तिप्रासारक बनो कयमानि बागै बतिनि फायै ग्राउन्ड फाइट खाइका अनेक किसु सैक्रिफाइस खाइ फाइट खाइ दङ बरक मनुष्य अनेक समय चायाङै मानो डिसिजन रं नै मानो आबनो फैमिली बिसिङो आसुगुइनो सालायै गाहाम बाबे सल्युशन थिख्लाय लायै जों खलायनानि दरकार हाइसि
tabuk senior rok ni thani sung junior rok serungu senior leaders rok ni thani tini ni young generation rok serungu judi kaklai fuilai ingi tongkhangkai khanani junior rok bo khanani young generation rok bo obo haino serungmung manai sini thani bo o ongko no ongko sini ongko ongjagonai haisi o tradition follow ung tongjagonai aboni bagai ang request khaine nemu sungo sini je senior leaders rok khakoi tongmani rok jorabo thancha khai norok bokharagei taibo nok ni problem no nogon bisingo no solve khainani thu BJP high political party abono khanawoi advantage nana tang thu Congress high political party abono khanawoi tong thokjana tang thu but CPM high political party abono khanawoi borok advantage nana tang thu haisi जों tabuk bubagra no nugo blai ke bini sak sori hamiani bisingti phano bo chaitugui tongo interlocutors rok bar haimani bisingo sungno thokoknani nai tongo sini time no tebo dile khai toniwo जों thansa ingyani bagai obono borok advantage nawo scoop nawo judi जों thansa khayei nini tabuk nagarok hai nagarok population no komphano tini thansangai fight khai tongmani bagai government of India borok no rukthari thangai borok no kok ma sayu haisi nini NSN IM hai nini kaisa songgothon borok baise kok sawoi separate constitution ni bagai separate flag ni bagai nagarok ni bagai tebo oko constitutional right tebo krak khai rani bagai borok kok sai tongman ungkai जों जे जागा Tiprasa rok thanai 74-5 years so जों satok jak tongmani 74-5 years so je sini right check jagi tongmani nijini own hawo none other than kuno state no kare only Tripura state hai jaga o जों komori thana nai tong sini sak ni hawo ne tabuk judi no जों thansa ingya ui tong khang kai taibo kaklai mung phainai kha dulai mung hainai taibo obo hai jaga o advantage BJP high political party nanai abon bagino request khaine haino hai please kai bubagra ni kokno khnawoi bubagra je sungno rona musungmani bubagra je khlainyan musungmani bubagra ni kokno nawoi jotono thansa kai sung samung tangmang khang kai I hope sini demand dakti no sung mannai government of India sungno mokolma kainai government of India sini kok ni important no bujinai kintu sung thansa yang ke government of India sini je important no borok tebo ignore khaina haisi tabuk kaklaina ni joraya o situation ongai mano khadunuk mani jottoni no tongo kok sajaknai tongo bokhani kok kabangma tongo haipano time no kisa sung naisingei sung ma tongnai man painani nangnai sini dabiro haisi ambagoi no ang sanani musungo sini khapangni sini leaders ro sini senior leaders ro please be humbly sung request khayo norok no je norok sini young generation rok no tini norok ni kaham tradition sungno phurungklangdi norok ni je hamjak laimung norok ni bisingo funuk laidi norok ni je hamjak laimung abo sudu sakawo simia bisingo bo ongtu tai sung tini ni young generation rok bo abo no sung srungai baskang ni salo chobano taibo sung agugri manani bagai sung norok hamari re thai klayo tai norok phurung thai klayo haisi tini blaike khadunu gusung jefru sini parents rok jefru sini leaders rok jefru sini buma bufarok walayo sung sikla rok nugui sung norok ni besaboti rok nugui sung blaike khakamo aboni bagai sung nukna musung always norok no thansa khai sung nukna musung always norok no positive khai mili lai Tiprasa ngai naki Jomatia naki Debbarma naki Kaipeng naki Molsom naki Koloi naki Riang abo haingya woi single sung Tiprasa ngai single sini demand no sung khlainan
nangjago blai khe tabuk taibo sini party rok ni bising rogo scoop nanani tangthu ambaga ang request khayo sini sar songno norok please kai oba hai inya kare hamjak mung norok tu di haino hai je chayang tongmani je chaya khlaijak mani abono kha phirogoi taisa phailai ekta platform sung bubagrani leadership bai thanjaka phainani bagai norokno ang koijau blai khe hambai jotono na hambai maro norok khalogoi je live videos rok nai tongmani bagai tai tini haino hai ang norokno kisa update ma khainani musungo tini ang sini airport authority of India sini Agartala airport ni director sini Kailash Chandra Meena sar bai bo malai blai khe positive kokrok saka tai positive kokrok samani bisingtei sini je placards rok kok borok rok bai je notice board rok thepajaknani bagai a kokrok bono saka tai buskango Tiprasa rokno taibo recruit khainani bagai bo request khaikya tai borokno simani bisingtei sung applications bo yafarka oba haikeno buskangni salo bo sungno assure ri hoka je Tiprasa rokno Tiprajak rokno buskangni taimo recruit khaijakna hini bo saka Tiprasa rokni taibo buskango judi vacancy rokko khangkai najakna hini bo saka gam bagai ang o je live ni bisingtei sar minano bo blai khe hambai tei sin maiganang bubagra no blai khe hambai maro maiganang bubagra bang saimono blai khe chaitogui tongo tini bang sini bubagra bai kok saka tai bo blai khe kha khamjago haisi je fru bo thansa khainani bagai anytime bo sak bubagra tutino hawon ongkhorei konyene khaiye iguno yakarei sin maya ganang bubagra iguno yakarei bo phainani chaitogo but sini bisingo sini sung iguno tilaima bagai sung kaisa te kaisa hamjaklai malai anglayo so sung bubagra no respect ruwei sini culture no respect rumani bisingtei sini je bubagra sungno je time sanmani o time no sung bono nani nangkugo tei kaisa kebo bubagra no doubt khayawoi kaisa bubagra ni baga hamya sayawoi je bisingo jolimung naslelaimung bokha bisingo chobui waisa dofani baga thansake samung khlainani ingthu tai omsuk sawino joto sini leaders rokno joto sini warriors rokno hambai haino hai bubagra ayuk lokthung Tipramotha ayuk lokthung tei joto sini Tiprasa ayuk logui dakti sini dabi rok manang tu hambai